Օրհնեցի՛ք Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Մեծաւոր գերյարգելի Առաքինազարդ քոյր, յոյժ սիրելի ժառանգաւորներ եւ հաւատացեալներ։ Ովսաննա, Ովսաննա։ Այս բառերով հրեայ ժողովուրդը ընդունեց մեր Տէրը, ըսելով Ովսաննա, որ կը նշանակէ փրկէ մեզ։ Եւ այսօր մենք միասին կը կրկնենք նոյն խօսքը. Ովսաննա, փրկէ մեզ, ով Տէր, փրկէ մեզ։ Բայց խնդիրը նոյնն է։ Մեր խնդիրը եւ հրեաներուն խնդիրը նոյնն է, սիրելիներ։ Մենք կ'ուզենք Քրիստոսէն, որ գայ եւ ազատէ մեզ մեր թշնամիէն եւ փոխէ մեր վիճակը, մեր տունին վիճակը, մեր վանքին վիճակը, մեր երկրին վիճակը։ Մինչդեռ Յիսուս կը նախընտրէ, մինչդեռ Յիսուս կը նախընտրէ, որ փրկէ մեզ ինչէն։ Այն ոչ աստուածներէն, զոր կը պաշտենք։ Ոչ աստուածներէն, զոր կը պաշտենք։ Եւ կ'ուզէ փոխել մեր սիրտը, սիրելիներս։ Կ'ուզէ փոխել մեր սիրտը։ Ատոր համար Յիսուս, եւ որ ուզեց մտնել Երուսաղէմ, մտաւ էշու վրայ, ոչ ձիու վրայ, որպէսզի մեզի ըսէ. «Այո, ես թագաւոր եմ, բայց աշխարհի թագաւորներու նման չեմ։ Ես պատերազմս պիտի մղեմ ոչ արիւնի եւ մարմնի դէմ, ոչ մարդոց դէմ, այլ մարդոց կուռքերու դէմ»։ Սատանայի դէմ եւ սատանայի կուռքերու դէմ, որ կը դնէ ձեր սրտերուն մէջ։ Ատոր համար, սիրելիներս, երբ որ Յիսուս մտաւ համեստութեամբ Երուսաղէմ, ջախջախեց, կոտրեց առաջին կուռքը, եսի կուռքը, որպէսզի մեզի փրկէ եսամոլութեան պաշտամունքէն։ Եսամոլութեան պաշտամունքէն։ Այս եսամոլութիւնը, որ կը մղէ մեզմէ իւրաքանչիւրը փնտռելու կամ խնդրելու, որ ինքը ամենէն մեծը ըլլայ, ես եմ մեծը։ Որ կը մղէ մեզի փնտռելու իշխանութիւնը, ես պիտի հրամայեմ, դուք իմ ուզածիս պէս պիտի ապրիք, իմ ուզածիս պէս պիտի մտածէք։ Եւ այս եսամոլութիւնը մեզի կ'արտօնէ, որ կոխկռտենք մեր եղբայրները, ալ ընդհակառակը, որքան անոնց վրայ կը կոխկռտենք, այնքան կը բարձրանանք, սիրելիներս։ Ատոր համար Յիսուս վերջին ընթրիքը ի՞նչ ըրաւ։ Ծունկի եկաւ եւ լուաց առաքեալներուն ոտքերը, որպէսզի մեզմէ իւրաքանչիւրին սորվեցնէ, թէ մեծը անիկա, մեծը ան որ կը ծառայէ, սիրելիներս։ Տունին մեծը ան որ տնեցիներուն կը ծառայէ։ Եկեղեցւոյ մեծը ան որ հաւատացեալներուն ոտքերը կը լուայ։ Յիսուս համեստաբար մտնելով Երուսաղէմ, քանդեց, ջախջախեց պատկերամոլութիւնը։ Այլեւս պատկերը կը պաշտենք, ոչ սուրբերու պատկերը, երանի, այլ մեր պատկերը, իմ պատկերս։ Ամբողջ ժամանակը կը մտածեմ, թէ ես ինչպէս կ'երեւնամ, մարդիկը ինչպէս զիս կը տեսնեն։ Եւ պատկերամոլութիւնը մեզի կը պատճառէ ուրիշ հիւանդութիւն մը, որ այսօր նոր է քիչ մը, մի քանի տարուան հիւանդութիւն է, լայքամոլութիւն։ Լսա՞ծ էք լայքամոլութիւն։ Լսած էք, կարծեմ, չէ՞, լայքամոլութիւն։ Կը քարոզեմ, քանի՞ լայք առի, նկար մը կը դնեմ, քանի՞ լայք կ'առնեմ, քանի՞ քոմենթ ինծի կը դնեն, լայքամոլութիւն, սիրելիներս։ Յիսուս մտնելով որպէս պարզ մարդ, էշու վրայ, ուզեց մեզի հասկցնել, կարեւոր չէ ինչպէս կ'երեւնաս։ Կարեւոր չէ եթէ երեւոյթապէս թագաւոր ես, կարեւորը որ թագաւորի սիրտ ունենաս, թագաւորի միտք ունենաս։ Եւ այսօր, այսօրուայ աւետարանը ասիկա մեզի կ'ուզէ ըսել, մեզմէ իւրաքանչիւրի, մանաւանդ այս երիտասարդներուն։ Կարեւոր չէ, որ երեւութապէս վարդապետներ ըլլաք եւ քահանաներ։ Կարեւորը ան է, որ ձեր սիրտը քահանայի սիրտը ըլլայ։ Ձեր միտքը քահանայի միտքը ըլլայ։ Ձեր հոգին քահանայի հոգին ըլլայ, սիրելիներս։ Եւ նոյնը կ'ըսեմ մեր հաւատացեալներուն, սիրելի մայրեր եւ հայրեր, կարեւոր չէ, որ նկարներով մայրեր եւ հայրեր ըլլաք։ Ճշմարիտ մայրեր, ճշմարիտ հայրեր եղէք։ Սակայն այս պատերազմը, որ Տէրը մղեց կուռքերուն դէմ, շատ ծանր եւ շատ թանկագին գին պահանջեց Յիսուսէն։ Այն մարդիկը, որ սկիզբը կը բացականչէին «Ովսաննա», վերջաւորութեան ինչ սկսան ըսել. «Խաչէ զինք, խաչէ, խաչէ»։ Ինչո՞ւ համար։ Որովհետեւ այս մարդիկը եւ մենք կ'ուզենք Յիսուսէն, որ հաշտուի մեր կուռքերուն հետ, եւ Տէրը երբեք չի հաշտուիր կուռքերուն հետ, սիրելիներս։ Կ'ուզեն, որ Յիսուս հաշտուի մեր կուռքերուն, կ'ուզենք, որ Յիսուս հաշտուի մեր կուռքերուն հետ, բայց Յիսուս երբեք չի հաշտուիր կուռքերուն հետ։ Հարցումը մեզմէ իւրաքանչիւրին այսօր, դուն որ այսօր պիտի ըսես Ովսաննա, թոյլ պիտի տաս Տիրոջ, որ մտնէ քու սիրտդ եւ վռնտէ կուռքերդ, ջախջախէ եսասիրութիւնդ, պատկերամոլութիւնդ։ Աղօթենք, սիրելիներս, որպէսզի Ովսաննա չելլէ միայն մեր բերնէն, աղօթենք, որպէսզի Ովսաննա ելլէ մեր սիրտէն։ Աղօթենք, որպէսզի թոյլ տանք Տիրոջ, որ մտնէ մեր սիրտը եւ մաքրէ մեր սիրտը, որպէսզի կարենայ բնակիլ մեր սիրտի մէջ եւ կարենանք մենք ալ իր մէջ բնակինք։ Ամէն։ Օրհնեա։